Ao, okogli belani kubisi. O Swngcharo Mungsa pan Kwtal Kwrwi. Bebak no kecham mangse. Phiaba Kwtal le Kaitoni Hamjakma simi. Hallelujah. Kaklai joton kaham dongbaina hnai. Ang nong brother Arabindu tini haini hai jora naithok no. Tui phaipuka. Tini sungsrang layana. O kubikok no. Kubikok nga obono. O salni tolawo. O Swngcharo Mungsa pan Kwtal Kwrwi. Bebak no tamo hmale kecham mangse. Phiaba tamo Kwtal hmale Kaitoni Hamjakma simi Kwtal. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagino Ecclesiastes chapter 1 verse 9 omahike sawo. History merely repeats itself. It has all been done before. Nothing under the sun is truly new. Hallelujah. Osalni tolawo Mungsa Phano Kwtal Kwrwi bebak no kecham mangse. Hallelujah. Praise the Lord. Anaidi tini asuk borok je kirelai tonglai mani je virus. O virus bahaino obo mohamari hanjago je kok baike haikaba hindi bai babahnya hanjakna. Hallelujah. Omo tabuk Kwtal ungu omo haya agi bohaino ungi thangjak omo hai mohamari rok haikaba solonai jat virus solonai jat rok. So aboni bagino Kwtal hni Mungsa pan Kwrwi Swngcharo. O Swngcharo Mungsa pan Kwtal hni Kwrwi. Hallelujah. जों abon saiman thai Kwtal tamo honmale o Swngcharo Kaitoni Hamjakma simi. Norongna ang kaisa mangpli phone naisikdi. Sal tini bo pawo bini pamani yagulo bo ongkhori thangi tongpika. I konadi khanabo pafinai. Sal jemon tini pamani hai khanabo panai. So o salni tolawo o je salni tolawo je nugui tongmani chung o bebak no kechamang. Like example is sing nugui mano kwbangma styles rok bkhnai ni style phanang khana haikaba richum ni style ok phanang khana naidi abu repeat ngi tongo age cholarok tamni sanani baggies rok asa kanna theya tabu kanna no nukjago pheba agi je bel potong mani aje gear kotor tab haini hai repeat ngi phai tong phiro abo haini hai style chengi tongjak phiro so aboni bagin naidi tama sumani style tama chamani style haikaba tama o Swngchani je tomung chamung haikaba o Swngchani kwbangma tabu sungje nugui tonglai marok bebakno agi ngi thangjak mangse. Okay, chalabai chalai kajak laimani bure kajak laimani kangma borok tamni sanai oboba tamung kha o Swngchar bihang podre pod niyom siyom phaibe ke bo chalabai chala kajak lai bure kajak lai oba hairokni kwbang borok sanai phiaba nung saimandi nothing is new. Bebak no kecham mangse lai thangjak mangse. Hallelujah. Ang tangi tino kongno sawi tong hungke. O Swngcharo bebak jehetu kechamba Kwtal tamo hmale Kaitoni Hamjakma se tini nung ang mochang lai khoroksa kwthang tongoi hi hello bahai tong hni je sungtongi man laimani sungi man laimani thang phailangi tong man laimani hamjak bagi ma tong laimani haikaba tini sungje asuk o langma naithok lama Kwtal no mani tongmani obobuk sabni jari hmale abo Kaitoni jari se. Hallelujah. Tangle bini Hamjakma paiflaya bini Hamjakma tam hmale sungno biya kare khobikhibiya. Hallelujah. Praise the Lord. Abni bagino elambago sajak tongo Swngchar ro tamo nuknai himla nung bebak no kecham mannai phiaba Kaitoni Hamjakma simi Kwtal bahai ke sungabno saiman hmale naidi tini ni je sal Kaitor sungno romani obo sungkhana musung phano tai mani manya o je langma tini sungje tongmani khana omhai tongphia sini slaijagi thangpiro ambagi to borokni umor logo haikabo umor kabang hamjago umor kisa hamjago mane tamo sung salsa je sung
katiwi tongmani sini je langma manui o langma bebak no Kaitor sungna hamjakiri mani so tini ni langma tini no kai sungno abon bang elam bang sao tini ni bang nung tini no wan suk dini sao khana ta mung nai ta mung ya abon to nang tension ta na din sao khana nang nai ni tang mana Kaitor sungno fresh hamjakma fresh bebak no blessings rena mo sungjago jedin je hallelujah praise the lord abon bang chin Kaitor ni hamjakma khabo pai flya hamjakmo amangin tini norok na ang khasrang na mo sungo khabasara na mo sungo khatong thongdi tangi henmale Kaitor ni hamjakma abashake kebang abo tambai sanai tam boma ke sunai abo soto gya hage bo sato gya hallelujah abo ashake kotor ashake kuchuk ashake kolok ashake kebang hallelujah so aboni baginon tini nang ang phari aboni bagini khasrang layana Kaitor sungno je langmar mani Kaitor sungno je hamjagui tongmani abo special abo always Kwtal salbrum brum Kwtal Swngcharni manui khwnui kwchamungui mano Swngcharni tomung chamung kwchangui mano Swngcharo je nukjagui tongmani abo kwchamungui mano phiaba Kaitor ni hamjakma Kwtal o Kwtal abo boma haike swng bujui mannai di jefru chungri kwcham bai Kwtal phelayo chamung kusum bai chamung fresh phelayo abon bagino elambago okong sajago khnani bagai nang tawan sudi tini nang enjoy khlaidi mane abo chuak nangui biri nangui tomung sitra tongi enjoy khlaidi ni samania enjoy khlaidi mane Kaitor je nona shik hamjage je langma kaham langma Kwtal fresh langma je ri tongmani o langma nang enjoy khlaidi hallelujah praise the lord tangin mana naidi o tok sarang na nasigi naidi ni sao borogle golabo khaya haike maibo boria maibo tangya hai mungsa suk ajina hani ba ajia hai par joborok salbrum brum chamung kaham bai ke hamari kuplung ui tong hunke nungle ani yak baise sanamjak hunke ba ang nono khasrang rak lagdi ba ang nono chamung kaham bai hamari khlai lagdi ba ani oko Kristo khuk bai thang bini kok bai samani aboni bagino phari khumbu barsa asuk masangi tongui man hunke bini bai thang yak bai sanamjak cheng borok bahaino naithok ke masangi tongui mano hallelujah praise the lord tangin mala oma haken botonan musungjago sungno khasitra sungno sitra ke haikaba hamya ke boklaijak khunungna musungjakya bo always ta musungjak male bebak area wana sung kaham ke tongi mantang obon musungjago hallelujah praise the lord faidi Kaitor je langma ri tongmani fresh langma fresh hamari hamari no enjoy khlailena sung hallelujah praise the lord dalani kutuk okok no accept khlainani tang hen male kangma borok obono side kaise ka wansuk nai tam makoga bo enjoy khlainai tam samung humung khain nangli ada aika barang puisa karike borok bahage samung kaham bai hamaring nai kabangma question phainai phiabang tino kong sanana muchung nai di samung bufur tangai man jefur borok kathang sak kaham phiaba tini nang sak kaham haika batini nang naithok musangjak khetongi man mani sabuni jari abo Kaitor ni jari se aboni baginani khapang takotoi bungsong phaidi samungni arrange abo Kaitor khlairenai sung samung khlaia mahaya samung khlailene business ge business chakri ke chakri tei tamu je sapa nongthang sung khlailainai phiaba bebak je khlai tongmani bebak je engui tongmani abo bai thani musung mao yapri ta sejaktang Kaitor je musungui tongmani ama hai musung mao no tongthang musung mao no sejaktang haike Kaitor mung lobjaknai tei sin langma belani kahamangnai hallelujah praise the lord belani khasrango sungsar gnangei kabangma hoi hai thilai philai ngi tonglayo o virus ni jari phiaba haibano Kaitor ni hamjakma chini tripura dofao rui tongko ama hai hamya bai tafan borok kabang kuke kesengyako tei hamya klayako aboni bagai tafano sung menilai tongthoklai tongmanko mokol buskango thilai mani patap kabangma sung nugyako aba haita nukthung ama haita phaiteng aboni bagin phadi sung tebo Kaitor close sung layana tebo Kaitor ni thaniwo sung khasrangai kha tongthok layana tangin mala naidi ang oboni believe khayo Sodomen Gomora jefru sokumar jakna thangai tongo afro Moses Kaitor ni thaniwo koimani tongo Moses tamani koikha sorry Abraham se Sodomen Gomora hanga Lot tongo Lot te Sodomen Gomora jefru sokumana thango afro Abraham Kaitor thaniwo koimani tongo Lord tomung no 50 jona borok kaham tongo honke nang o Sodom and Gomora no sokomori khibiglag na bla hanai Abraham Kaitor thaniwo request khlaimani tongo
Jefro Abraham request klaika Kaitor response reka Abraham tomung no 50 jona borok kaham Sodomen Gomra tongo hunke ang Sodomen Gomra no sokmor glak hanai Kaitor Abraham no saka Piaba Abraham lekhai nei mani 50 jona borok kaham tong thotok bo ungjakliya Aboni bagai bahain hai request klaipika o afa o Kaitor tomung no 40 jona tongkhele neng Sodomen Gomra no sokmor glak nabla hanai Abraham Kaitor thane request klaika afro tamu nukjakha hanke naidi Kaitor approval response robo yes Abraham tomung no 40 jona borok tongkha hanke bo ang Sodomen Gomra no sokomor glak nei apro Kaitor response reka phiaba Abraham lekhai nei mani 40 jona kathotok bo bongjakliya 30 jona hankele o Kaitor neng Sodomen Gomra no sokomor glak nabla nei jepro Kaitor thani bahain hai request klaipika approval tam saka Kaitor yes tomung 30 jona borok kaham tongkha hanke ang Sodomen Gomra no sokomor glak Apro Abraham lekhai ne mani 30 jona kathotok ungjakliya amang o afa nangta jole de o Kaitor nangta jole de ang tuition no request khlaifirane tomung 20 jona tongkhele neng Sodomen Gomra no sokomor glang nabla nei jepro saka apro bahini Kaitor response reka tamhone yes Abraham ang 20 jona tongkhebo ang sokomor glak obake request khlaite 10 jona o sokpaikya 10 jona o jepro sokpayo apro bahaino Kaitor accept khlaina kha yes Abraham tomono 10 jona borok kaham tongkha hangke ang Sodomen Gomra no sokomor glak hallelujah praise the Lord so tamungkha final ka deal Abraham request khlai sak jora no Kaitor gosina kha hallelujah praise the Lord mane tamo chini comfort no Kaitor hamjago nang je comfort nang jago amhai comfort no Kaitor sungno bless khlaina musung jago sungno satisfy ke tono musung jago Abraham ni request je suk last request jora Kaitor accept khlaina ka phiaba jefro Kaitor bini sagri swari rokno rohka Sodomen Gomra o nai nei mani ba 10 jona borok kaliya hallelujah 10 jona borok kaya ni bagi tamungkha 10 jona borok kaya ni bagi Lord bini nukhungno simi Kaitor fioknani phaising thangka tangen male asaki sitraka Sodomen Gomra hallelujah praise the Lord asitra mani bagai a ha dong songna nai tongkha tomung asaki sitra angkha azorao no chalabe chala tonglai mani brei tonglai mani tomung sitra tonglai mani chamung sitra salai mani amhai kabang ma sitra rongjak suka a Sodomen Gomra hawo phiaba Kaitor musung jakmani ke tamo 10 jona borok kaham baino Sodom Gomra chukti jotono kaham khlaina musung jakmani jotono no tamnai save khaina musung jak mathangna musung jakmani phiaba nai nei mani tamo a Sodomen Gomra o 10 jona sudo borok kaham korikha Abraham request khlaimani paithak request 10 jona borok kaham tongma baino nang Sodomen Gomra no sokomar glangna bla Kaitor bo yes ni gosika tomung no 10 jona borok kaham tongke ang Sodomen Gomra no sokomor glakhnai phiaba tam nukjaka 10 jona kreikha sabo khobjaka Lot bini bihi bsaje khorok nei khorok busungka only 4 jona se so 10 jona se diling mani ba 10 jona borok kaham kreikha aboni bagi only Lot te bini family ni simi Kaitor fioknani bagi chongkha Lot te bini family no fioknani bagi Kaitor kaise jaga funoka phiaba Lot belai no boyos mani bagi bo thangi manliya boba haino Kaitor request khlaikya tamo soirok no request khlaikya o gana ni kami ro horsi dano angasuk boyos ko borok asa haksal thangi mangla apur bahaino accept khlaikya thane ako aron thangdi nang aro tongkhene sebungnai phiaba nang tai nini ha nini nok no ungflita na siksidi nini nukhungni joto borok no omahaino ufuli na sige oi thangsidi hani japro ro horka tamungkha Lot ni family ni bisingo bihi save engliya muthangjagi manliya tangi henmale Lot ni bihi ao bini nok kaham no bini ha naithok no maya nangjak ma bai ukuluk ufili na sigmani bagai holongni somni holongni thongkha mane somni thong ni mano som khai thamake bini deher holong ni thangpaikha hallelujah sabni bagai tini oros srangjak nai tamo naidi 10 jona borok kaham tongma baise Sodomen Gomra suk shohor kotorma Kaitor save khlainani bagai rajengu hunke tini o tirprawo 10 jona borok kaham kri 10 jona boda soi ke Kaitor no surinai kri 10 jona boda soi ke Kaitor ne hamjak mu kusungi tongnai kri 10 jona boda soi ke Kaitor no soi borom roi khulumui tongnai kri bini kokbai himnai kri hallelujah naidi apuni bagino fadi o 10 jona bisingo sung khobjak laisiwana
o borok kahamni bisingo phadi sing khobjak laisi mano tam 10 jona 20 jona 30 jona 50 jona teibo kwbang khe sing khobjak laisi mano o kahamo tang hinmale 10 jona paise kaisa ha save khainani bagui kaitor goshu hunke tomun oro hazar hazar kaham lakh lakh borok kaham tongka hunke o hano kaitor bo make hamari khlaino o hano kaitor bo make mosangri kaitor busung naithoke goron ganang ke tonno aboni bagini phaidi ani khapang takute buhuksong o Swngcharo Mungsa Phano Kwtal hani kwrwi bebakno kwcham mangse Kaitorni Hamjakma Kaitorni Khairokma abo simisi Kwtal aboni bagino swng daily Kwtal langmano manui swng hamari manui tongo kwngma borok sanai biko Kaitor ano tamori kha tabuk jora angma Mungsa Phano jong manya khobla angma Mungsa Phano jong ya khobla hani borok kwbangma sanai phiaba nung je kwthang tongmani obo Kaitorni hamari yaduba nung je tini hama naima tongmani obo Kaitorni hamari yaduba nung je tini asung msangi ma tongmani obo Kaitorni hamari yaduba Fadi aboni bagini fadi kabang takote bugusong sing khasrang layane sing kha tongtok layane sodomen gomrano Kaitor 10 jona borok kahamni bisingtoi no save khainani bagin kosimani phiaba 10 jona suru kaham borok manjakli aro fadi o Tripura haste o 10 jona ya 20 jona ya hazar hazar sing kahamang layan Kaitorni mokolo jepro Kaitor mokolo sing kahamangane Kaitor mokolo sing soi ke ya prisawano afro ke khoroksa pano sing meseni mannani sokomori mannani hamyo khiklai mannani khomota kwrwi tangi hinmale sini protection sini joto supply sini needs au boroni faina hinmale abo Kaitor aruni se phayo phadi abon bai khasrang layane kha tongthok layane tei Swngchar no depend khlaio Kaitor no depend khlayane jepro swng Kaitor no depend khlaio Swngchar no depend khlaya ka swng tongwi mano afor automatic tam hinmale joto kaham abo chini thani kuplung ungo hallelujah phadi ke tina asang siteng kha khlai norok joto no khasrangjak kha tongthok jaknai teibo songo mahakeno Kaitor kokbai kuplung layana tei tamungna hinmale swng o thayo o Swngcharo swng teibo kuchuk khlai ke swng tongwi mannai hallelujah phadi ke tina asang siteng jotono hambai amen